Hello dolte bayap song. Haino rongni bagai ta kisa ketal video tui phepika. Hinke video no paithak jora tui nai tongdi. Iko treno chini Tiprajwk Bwrwi Kubuni Bosongni Chwla Bai. Selakhe kususi wari kungjak blei. Oho mokhang hui tongtiro. Sengagi noni ni mokhang nogui paijak. Tabuk nang Tiprasalia Kubuni jatsengi thangjenai. Tamo Tiprasa salarok pot khaya mangda. Abagai de bwrwi rogasa Kubuni digi rwkthalai. Ahare waisa banya srap khe kebagai chimuk turi laijak blasau. Selakhe bwkha tongthokjak waisa baino Tiprajwk mal mangkha hinui. Yang video tisanai bo thik ke tisai viral khe ririkha. Siur o video tisanai Tiprasa nongnai. Bonogui tongmalia na video mati saka. Je kono Tiprajwk Bwrwi no Kubuni Bosongni borok bai nukhan ke bwkhao jolima phainai no. Nai nasido Bwrwi no khuawi mukturi laijak. आता पता कोनो साइमालिया बो एकदम लेंजा गोता। कितनी गहरी दोस्ती है इन दोनों की।